Iya. Jadi, engka memang to tu tau nasakara Nabitta. Makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Tenniana golongan selleng, la yahillu lil muslimin, bukanlah masuk dalam golongan muslim. An yahjura akhahu, narekko engka tau sisala, padanna selleng, fauqa salasa layalin, naliweng tellungessoe. Jadi nengka tau de nasewa ada naliweng tellungessoe, ya sakarong ko Nabitta tu. Bukan golongan muslim. Taniana selleng. De toga tau maderri sisala koe. Iya mi je tu maderri yewa sisala macawe ko bolae. Di. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, wabil khusus keluarga besar Petta Haji Andi Abdullah. Alhamdulillah, wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indana min amalina. Bapak Ibu sekalian, ini acarata sitongenna adalah acara silaturahmi sekaligus menguatkan assisumpungeng lolota. Jadi, ini adalah menyatukan satu rumpun keluarga. Nasaba iya anak munri makokoe, to melo makkeda siabelang macawe tu, to melo makkeda macawe mabela tu. Magai, mabelai karena tempat, tapi dekat karena media. Biasa okko mi media sosial e, okko WA e, okko Facebook e. Sehingga kadangkalang pertemuan assiruntukenna tassiddie tau bukan secara langsung, tapi hanya melalui media. Makanya ada temanya satukan tangan, satukan hati. Iya ko satukan tangan berarti siruntu. Iya ko satukan hati itu terpaut, namun mabela. Cuma saya pakai bahasa Bugis atau bahasa Indonesia? Bicara lagi, Kak. Tabe, melo tulunga untuk operator, kasih hilang ehonya. Aja terjadi efek. Satu, ya, iya. Maki. Sitongenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe lokko ridi, nanigi-nigi tau melo ipalamperi umuru'na, maka perbaiki silaturahminya. Jadi, appakanjaki assisumpungeng lolota narekko melo ipalamperi umuru'ta. Jadi, iyatu tau magala'e menjalin persaudaraan, menjalin ukhuwah, apakah ukhuwah insaniyah, juga bisa ukhuwah wataniyah. Tapi idi okkoe silaturahim. Bersilaturahim karena rahim itu dari kata asma Allah, asenna Puang Allah Ta'ala. Salah satu nama Allah dari Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, Rahman dan Rahim. Iyatu Rahim e makkunraie mi punna. Laki-laki tidak. Iya ku ipabbicara ogi makkedaki lolo. Rahim itu adalah tempatnya bayi, onronna anana'e, tapi itu adalah salah satu nama Allah. Salah satu asma Allah yang Dia letakkan kepada hambanya. Hanya diletakkan di perempuan. Haji. Deni taro okko aroanewe. Haji Andi. Iyatu ampai kasih sayangnya makkunraiye matanre dibanding dengan laki-laki berkaitan sibawa hubungan. Iyanatu nakkeda tau matoatta riolo, pettu perru lolo, teppettu perru toa. Istilahnya, iyaro ana'e wedding semelle perru lokko indo'na, tapi degaga indo melle perru lokko ana'na. Iyanatu maknana pettu perru lolo, teppettu perru toa. Iya ana'e wedding nallupai tau matoanna, tapi iya tau matoae de nallupai wija-wijanna. Kemudian ibu yang dominan, nasaba alena mappunnaiwi yasengnge rahim, makkedaki idi lolo. Magai nasaba iya kongka tu anana terri, pasti indo'na tu jolo. Iya kongka nana biccu, iya tu bapakna, ko naseddingi anakna terri, ko matinroi, palingan nakebbimi tu benena, kade terri anakta, padahal anakna matoro. Nah, kemudian biasa ko malasai anana'e, indo'e to tu lebih dekat. Yang paling sering kita temukan, makkeda iya ko engka anana idondo, na indo'na dondoi, mengayung anaknya sampai setengah jam, itu tidak mengeluh. Tapi tacoba ni gare bapakna. Tasuro dondoi anakta. 10 mi menne de natinro, mala ni tu angkanguluang. Alena nalliu, ajena mani napake maddondo, makkua mani. Sitengnga jang de natinro anakta, de natu pajani maddondo, mannoko-noko. Nah, wanita sampai 1 jam itu tidak lelah. Magai? Karena yang pertama ada rahim. Nonroie pole wija-wijatta. Itu yang membuat dia terikat. Yang kedua, iyaro makkunraie maloppo memettui pinggulna, benre'na maloppo, sehingga namottu udang metta, de'to namapeddi lekke'na. Makkiro. Dan yang kedua, wanita lebar pinggulnya mampu duduk berdiri, naulle makkedde tudangnge, de namapeddi lekke. Makanya, walaisa zakaru kal unsa. Iyatu aroanewe de napada makkunraie, silaingeng memettoi. Iya aroanewe ko makkedde tudang yakkatellu, nakatennini uttuna. Iya makkunraie namo akkeppa mallao lisu makkedde, depa namapeddi lekke. Magai? Karena diberikan keistimewaan dengan pinggul yang lebar. Makkiro. Sisala tu, aroanewe pupil matanya lurus, pandangannya ke depan. Miring paling-paling 10 derajat. Iya makkunraie 70 sampai 80 derajat ke samping. Jadi iya tu makkunrai aroanewe ko massapiri otoi, de tu nakajili-jili. Iya makkunraie kajili-jili. Magai de topa name mabbiring. Meloi mallambu namo tau laloi nita manetto. Makanya ko engka makkunrai mapparkir oto de nengka nallempu banna tu toli kiru makoe. Kenapa? Karena pupil matanya lebar. Iya aroanewe de. Magi nengka makoaro? Karena wanita bisa melihat anaknya bermain, wedding nita to nasu-nasunna ko mannasu kajui, bisa juga melihat yang lain dan bisa bekerja untuk di tempatnya. Jadi wedding tellu jama-jamanna selesai dalam satu waktu. Nonrong anakna maccule, naissa ko melo ibuang anakna. Wedding manontong televisi, wedding to manontong okko HP we, makkira lasuna matoi. Nita mati anakna maccule, mannasu nanre toi. Itu matanya de nakedo ulunna, nabella bami makko nita tokkoro, nita tokkoro. Nah, itu wanita. Laki-laki tidak. Sisala memang. Makanya ko engka aroane isuro mangonrong anak-anak, namalletto, metto pitu ulunna anakna buang, napa kada buangi? Karena dia tidak bisa melihat dua tempat dalam satu waktu. Iya makkunraie macca. Namokkomi bolana, nita to bali bolana ko melli kulkas. Iya tu ampai, iya tu magala celleng. Asa melli kulkas ya, anu nasa kega nasa kere. Padahal makita la yolo. Nah, ini. Situlah kelebihan wanita. De nappunnai aroanewe iyaro. Nah, makanya sitongenna, karena ini acara keluarga, ini setiap tahun, Mbak, ya. Setiap tahun, ya. Alhamdulillah. Jadi, memang makanja, Pak, iya tu tai biasa nasissa keluargana dua mi. Iya ko de nallaga, mappabottingi. Iya. Biasa ko engka masalah nahadapi, nappi naso sijitta je pale. Atau bottingi, nappa silolongeng, naso masiji moki. Kadangkala begitu. Tapi iya ko acara makkoe, alhamdulillah, itu bisa dipertemukan. Iya ko satukan tangan, majjama sitongenna. Iya tu idi majjamae, apa mega biasa ko Facebook e, mata tidak sempat bertatap, tangan tidak sempat bertemu. Wah, itu, maafkan segala kesalahan. Ko memang lepas ta itu? Nah, iya. Sehingga dimediakan semua. Kalau tubuh tidak sempat ketemu bersua, wah, make istilah-istilah. Wita nakiri te ko memang lepas tau e. Nah, pada selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Iyaro Nabitta makko iye. Yulle ga natafsirka ga tau panrita makkeda iya ko ma SMS ni te siaddampengenni. Coba, ini tafsir sekarang mulai rumit. Itu, idi ustaz e makkokko malasa ulu. Makkeda iya garo Pak Ustaz ko pura nakiri chat makkoro SMS ko WA e, okko grup e, siaddampengenni ga tau e. Ko engka masalah. Nasaba iya hadde'e makkedami, siapa yang berjabat tangan, ketemulah dua tangannya itu, kemudian saling memaafkan, maka sebelum dia melepaskan tangannya, dosa di antara keduanya itu berguguran. Nah, pertanyaannya, taddenna ga dosae ko gambara jabat tangan mi lai kiring? Kira-kira ini. Jadi, saya pernah ditanya, Pak. Makkeda, iyaro ko makkiringi makkoro te pada matoga ko to majjama. Saya mengatakan, itu tidak bisa. Walaupun engka tau panrita makkeda, itu sudah mewakili. Betul? Tapi makkie. Iyaro tau matotta riolo ko majjamai, pura majjama kenri nataro limanna. Biasa ko pura majjama, natari magottang. Nappa kenri nataro limanna, dua onrong. Iya ko de nokko arona, okkui ulunna. Atau? Makkeda te degaga haddese'na, bid'ah. Orang tua dulu itu selalu mengikuti kata hatinya. Walaupun tidak ada hadis, tapi itu sebenarnya tidak bisa disalahkan. Sebab makkeda bid'ah. Magi nataro ko ulunna sibawa ko arona. Iya ko pura majjama, makkeda siaddampengengngi. Sininna dosaku mappammulai marajae gangka mabiccue, sihallalakeng manengngi. Nappa nataro ko arona. Aga maknana? Pura je tu sigaru-garu atikku mutaro, kere-kere, tapi makkokkoe waddampengiko. Hatiku sudah lega. Nasaba okkui monro biasa, napaddiri atikku iye, okkui napalenna limanna. Iya kokkui ulunna, makkeda pura je tu rede coccoku nataro kere-kere mutaro, tapi waddampengino. Kan begitu. Sebenarnya itu simbol. Nasaba iya tu tau rioloe matanre pahanna, tapi dega sikolana. Iyo po anak monrie matanre sikolana, tapi madodo pahanna. Sesa de to nakko maneng. Aga sisalana tau matanre sikolana na madodo pahanna, siba tau matanre pahanna na madodo sikolana. Iya ko tau madodo sikolana na matanre pahanna, maderri ko engka agaga napau, langsung tembus iya tu. Tembus. Istilahnya ko engka napau silempu iya tu. Makkeda, muruntu motu matu, makko ako mate, makko tonga. Kan begitu. Maderri to kata makkeda, majero tau riolo ko engka napau natongang. Memang karena kenapa? Karena pemahamannya yang tinggi, dibukakan kasyaf di dalam kalbunya. Dena mega ibadana, tapi dena mega sussana. Iya ko tau dena mega sussana, te dega na mega tau newa sisala, mapaccing atinna, anu mabelai wedding nisseng. Iya ko engka camming, lega carepana dibersihkan, namo mabela tedongnge pita to. Namo bere-bere mabiccu pita to. Tapi iya ko engka camming, napenno carepa, Namo maga labbana cammingnge ko macarepai, de napita, namo macawe, namo tedo de to napita, makko matitu atie. Iya ko makanja atinna tauwe, mapaccing atinna, makurang susana, makurang lasa atinna, maka dia adalah cermin yang tajam. Nisseng agagae masih jauh sebelum terjadi. Iyatu napunnai tomatoatta riolo. Iyo po anak munrie, magala massempajang, magala massikiri, magala mangaji, tapi dega bali bolana nia mesti cocok. Kega tonroi. Kega tonroi. Maega ga pakkasiwianna tapi tuli sisala. Cedde-cedde naparotes ite, cedde-cedde naparotes maneng. Pemerintah naparotes, padahal tania jurusanna. Tukang batu parotes insinyur. Ini yang banyak. Anak SMA mabbicara khilafah. Coba. Mega makkokkoe to. Anak SMA dengan hijrah, mengatakan hijrah, memprotes ulama tafsir yang kuliahnya di Mesir sampai puluhan tahun. Ambil profesornya di bidang tafsir. Disalahkan, niga pasalai? Anak SMA yang bukan jurusan pesantren. Coba digere. Magai, semua orang bebas berkomentar sekarang. Banyak, Pak. Bangsanaku ya, Pak, ko makkeda maki, engka kapang pendapatna Ustaz e? Degaga. Dega pendapatku ya. Yang saya sampaikan itu adalah pendapat ulama yang mumpuni. Nasaba Abu Hanifah pernah ditanya, makkeda iya garo tae ko napalani sisebbu haddesa, weddinni ga berfatwa, naseddepa. Iya ko 2000 naseddepa. Siaga pale haddesa napala tae nappa wedding mappatwa? Makkedai Abu Hanifah, salah satu syaratnya dari sekian banyak syarat, hafal 400.000 hadis Nabi. Nappa wedding passu pendapat. Iya tu iya, Pak, de upassu pendapat, mappalettu ma. Pada ko warkop e to, engka pannasu, engka palayang, iya palayang ma. Pengantara anre. Iya ko mannoko i pangelli, makkeda mana mapejje balemu, makkeda tanai pannasi aja nek mutanai. Tapahanni? Iya ko engka pendapatku de tasicocoki, pasti salahkan ulama yang sebelumnya. Imam Asy-Syafi'i saya pakai pendapatnya, Imam Malik saya pakai pendapatnya, ulama yang ahli di bidangnya. Matu ko sori monri ko itanaika, makkeda mana iya mupake, makkeda tanai Imam Syafi'i, iya matu pauwi. De nanicallaka iya. Iya ko engka barani alena makkeda makkui agamae, le peppe ulunna itu batu ko salah-salangi. Makanya jangan berani berfatwa kalau bukan bidangnya. Iya mega makkokkoe. Makanya ulama dulu itu lebih baik mengikut ke gurunya. Imam Syafi'i lagi berubah pendapatna. Wettunna magguru ko Abu Yusuf di Irak, muridnya Abu Hanifah, kemudian belajar ke Imam Malik, langsung dia rubah pendapatnya. Makanya ada qaulun qadim, ada qaulun jadid. Ya, makkiro. Bukan karena hadis, dia sudah hafal hadis. Dia berubah karena gurunya memberikan penjelasan yang berbeda. Makkiro. Jadi, agguruki matteru. Ini bagus seperti ini ajang silaturahmi. Namo sitongenna dega ceramah. Nggih. Cuma maderri ko dega ceramah, HP na maneng mi naita. Pak, makkokkoe wita ko silaturahmi te, 5 mi menne mabbicara siba tamunna, iyana pura naro makkoni matteru. Tapi ni semaneng urusanna te, nasengka iyanu mattunu bale ko Penrang, mapeddi wettang iyanu ko Bone, nabuangi sepeda iyanu ko Kalimantan, engka iyanu mapeddi sina ko Surabaya, padahal engka lakkenna jamba-jamba de nisseng. Tapi de to gaga kodi. Ini kan jadi masalah. Nah, karena jarang komunikasi dengan keluarga. Mungkin ini ada grup WhatsApp-nya ya. Ada grup ya, alhamdulillah. Iya. Jadi, tapi makkotu, Pak, Bu. Pasti dia tahu pasti berbeda-beda. Makanya upasengi ini karena pertemuan, istilahnya, siruntuki makkoe pappalampe sungai. Malaikat itu mendoakan orang yang menyambung silaturahmi. Iya. Cuma makkokkoe biasa lebih penting media daripada silaturahmi. Magi waseng, ya, mega tau makkokkoe, Pak, masalah-salah ni badana. Depa najamai nenre nako Facebook e. Iya. Langsung tahajud yuk. Wah, baca Al-Quran yuk, padahal de nangaji, matinro. Lao massiara kuburu, mapoto ku yolona kiburu makku. Nappa noki siara kubur hari ini, mudah-mudahan dilapangkan kuburnya, padahal de nillau doangengi, de kamu lolongang. Nggak jadi masalah. Dengar ya? Coba gare. Tanah mana we gare ro? Okko niki bulu Maputo makanja mana istana tu pada de kami lau dong. Yang paling banyak ko engka tau mate. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah berpulang ke rahmatullah ini binti ini, dimakamkan jam sekian. Aga naseng, Al-Fatihah, padahal de nabaca. Stiker maneng mi, capal mana Al-Fatihah, mana innalillahi, peset, set, peset, set. De ga nabaca. Jadi nanti di hari kemudian juga dikasih stiker, Fatihah, oke. Itu jadi masalah. Coba gare, tahu nama ini. Ini kadangkala kita tidak lakukan, tapi kita sudah riya. Depa ni pigau riya memang ni. Iya tau panrita riolo riyanya karena betul-betul dia lakukan. Tapi di makkokkoe de ni pigau tapi riya. Tengah benni bangun share langsung bangun tahajud. Berbisik ke bumi padahal alena memang tinrona. Ini. Jadi penting sampaikangi silaturahmi seperti ini penting. Jadi jangan melihat biasa kan ada arisan keluarga, iya, Pak Marsala tu iya tu arisannya, Pak Bu. Cuma ulama kita membolehkan, sebagian ada yang tidak membolehkan. Nah, sebab itu arisannya sitongenna inreng. No? Inreng tu arisannya, Pak Bu. Ya ko mangarisangi ta 50 sebbu atau 100 sebbu lah. Nappa menre asetta bakennaki 1 juta. Berarti ko 10 kita mah. Siaga tau tonri makkinreng asera. Itu, ya gitu risange inreng, apa asera tau tonri makkinreng. Iya ko 100 ki mangarisang, 100 to tau tonri makkinreng tu. Iya pa naleppa inreng ta kol mattang musia tu. Mega apa tu biasa ibu-ibu ko purani pakanna de nubba. De to nako maneng. Ini penting. Makanya itulah beratnya. Makanya ada ulama mengatakan arisan sebenarnya itu adalah utang. Nah, iya ko meki mangarisang tania inreng magampang, asetta maneng natauki. Ya tagoccangi pasti asetta menre. Kemudian, makkedaka onna mappasisumpung lima majjama tauwe. Sebenarnya yang disambung itu juga adalah hati, kalbu. Apa engka tu tau mungkin jauh ya, karena jauh faktor jauh. Ya. Jadi engka tu tau sitongenna purani majjama satu. Bagus ya, anunya ndak lobet sih, tapi lepas-lepas sih. Satu, satu. Satu. Jadi, engka tu tau sitongenna, purani majjama, tapi purani siaddampengeng, tapi de nulle padai. Satu, satu. Satu. Jadi, de nulle padai pammulanna. Makanya, tasekamai makkeda ko purani sisala tae nulle rewe seperti semula, itu tidak. Iya ko makkeda purani waddampengi, iya ta pura sisala pada cammingnge, namo pekko bate tallengi tette engka bakasna. Makko matitu atie. Iya nengka tau pura sisala tajari nyawana, namo siaddampengengi, de nulle padai pammulanna. Tette nyengka, istilahnya pasti ada bekas, engka najara. Pa engka toje tu tau memang sebenarnya menjadi masalah ko agamata. Apa iyaro engka tau nassakara nabitta. Tabe, ditambah volume sedikit ini. Satu, satu. Satu, satu. Iya. Jadi, engka memang to tu tau nassakara nabitta. Makkeda nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura ahahu fauqa salasa layalin." Tenniana golongan selleng, la yahillu lil muslimin, bukanlah masuk dalam golongan muslim. An yahjura ahahu, narekko engka tau sisala, padanna selleng, fauqa salasa layalin, naliweng tellungessoe. Jadi nengka tau de nasewa ada naliweng tellungessoe, ya sakareng ko nabitta tu. Bukan golongan muslim. Taniana selleng. De toga tau maderri sisala koe. Iya mi je tu maderri yewa sisala macawe ko bolae. Di, iya mi ro maderri yewa sisala. Apa magai maderri manu'na bali bolae menre okko bolae jambang okko addengnge. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, katu cara mana makkeda, iya ko menre i manu'na bali bolamu ko addemmu na jambang, aja mu bissai tai manu e, apa mannoko ko tu. Aja na tai manu bissai, addemmu bawang na mubissai. Namapaccing tai manu'e. Apa iya ko tai manu'e tabissai mannoko'ki, makkeda manu'na je bali bola maccarepa-repa. Iya ko addetta tabissai de tannoko, apa idi punna. Tapahanni? Itu gurutta Kali Sidenreng. Sederhana sekali, Pak. Iya ko mattana poi bali bolata, naluttu daung pona lokko sedde bolata, aja taserringi daung poe, sedde bolata natapaccingi. Coba kira. Nanti kalau kita tarik dalam tasawuf agak berat. Ya ko igettani lokko tasawuf itu makie. Engka tau paujaki. Napaujaki tauwe. Tapi maja memengngi. Nampai napaujaki, macaiki ga? Aja tamacai. Iya ko napaujaki te namaja memengngi, aja tamacai ka makko memengngi. Berarti pappakainga na iya tu. Tapi iya ko napaujaki te na de to maja. Napaujaki tapi de to maja. Alena makkeda majaki, aja to tamacai apa de to takko. Iya ko napaujaki te na tau ja memengngi, aja tamacai apa makko memengngi. Iya ko napaujaki te na de to maja, aja to tamacai ka tania tu idi. Selesai. Kemudian makkeda agamata, wa afina anin nas. Iya ko salai tauwe addampengengngi. Iya ko salako, laokomi lo addampeng. Sisala ga tau makkero? De, iyamitu nasisalako makkedai, alena sala, sure lo melo addampeng. Ah, sisalaki tu. Makkedami agamae, wa afina anin nas, addampengengngi tauwe. Iya ko salai tauwe, addampengi. Iya ko iko sala, lo melo addampeng. Sisala ga ko makkiro? De, iyo pu idi engkai bellisi maddibola makkeda tennia bangsanaku lo melo addampeng yase ka na iya masalah tu. Iyanatu sipa'na ibellisi. Nah, makkiro, de to gaga ko di. Iya nengka tau makkeda, capa'na iyanu, ai tau sombong na iya tu. Jaji magampang ti tanrei. Magampang ti tanrei lasa atie. Magampang. Iya nengka tau runtu deceng na tau makereng-kereng, lasa ati iya tu. Jaji iya nengka tau mita deceng, melli oto bali bolata, makkeda, "Ai, nainreng itu, tau malasa ati na iya tu." Na tennia tu ko nasuro wajai. Kenapa-napa kare? Jadi, iyana, iya lasa ati iya tu. Jadi, engka tu 18 pattesna lasa atie. 18 pattesna. Iya nengka tau madeceng, namasussaki, berarti lasa ati iya tu. Nengka tau cia genna pappeneddinna, nengka mua gaganna, tau malasa ati iya tu. Iyanatu ampai maderri ka makkeda sisala tu tau kasi-asi siba tau perrie. Iya ko tau kasi-asi meloi manre na degaga, iya ko tau perri engka motoro'na meloi mangoto. Ah, iyanatu maka ega, makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima bantuan. Satu. Jadi mabbulawa lo tarima bantuan, cia cappu tu, iya nengka si bantuan, engka si, tania tau kasi-asi tu, tau perrimi. Nah, sisala. Kemudian, upasengi, iya nengka tau mabbicara na toli iya mi cappa'na, ai, masalah-salah tu iya tu. Makkeda, ke, niga masigi ro kada, iya panitia ko tu, iya mi atu tuli masser, iya mi atu tuli ba, de atu gaga murus ko tania iya, iya mi atu mulian, iya mi atu sapaan. Nengka tau mabbicara nappai 5 menne, na 100 na iya na ai tau puji riale tu. Tau kepuji-pujian iya tu. Gitu. Iya, jadi di situ ulama tandai. Engka gurutta, almarhum dari Belawa. Gurutta Malik Belawa. Katu ceramana gurutta. Nappai irita tu modele na taini risseng. Iya nengka tau bukku inge'na tau kalasi-lasi tu. Gurutta Malik. Iya nengka tau malampe isinna tau masegga tu. Iya nengka tau mappalisu anninna nappalisu rewa, iya kongka gaga nalekko jamung mario, apa nalamo patu pea mamatu. Iya nengka tau malampe amputuna paccanringeng tu. Jadi, ceramana gurutta Malik iye. Nengka tau marenni sala-sala aja musibawangi dangka nakalasiakko. Matanre kala-kalasinna pura ko nareke nappa jokka. Kiasa marenni sala-sala kuirite jokka marenni. Tapi iya ko situdangengngi sinrajai. Ah, iyana tiasa tau marenni sala-sala. Iya tau makke tu aja lalo musibawangngi dangkang, nalariang maneng dimu. Namo modala e taddeto. Ah, iya. Jadi iyana tu nakkeda gurutta biasa ko engka tau makkutana-tana kada, aga-aga wedding ujama madeceng. Naita gurutta modele na nasadena wedding dangkang tau iya, pa makalasi ko dangkang. Iyana tu napada kada galung ko. Padisse kada iyana iya dangkang, de na madeceng. Apa sininna tau nasibawangngi nakalasiang maneng. Jadi iya tu tau e pa engka metto sipa dasarna. Iyana tu nakkeda de gaga tau sukku. Tapi iya ko makanja i teppa e, laistel iyaro sipa maja e mancaji mappigau deceng. Tapi iya natedde teppa e rewa lokko aslinna. Nah, iyana tu nakkeda guru tau, tau makko memeng. Bettuanganna nappai modele na nissa memeng ni. Nakkeda gurutta nengka tau malebba arona, malebba arona aja muewai mappangewang, apa de mulai sijaguru tu. Jadi engka maneng tu. Kemana narampe tau panrita itu. Dan ini sebenarnya ilmu psikologi yang dimiliki ulama di pesantren. Sehingga ko engka tau makkutana nisseng, makkeda, "Woi, magi ro gurutta nissengngi?" Mai ko tana nisseng na pura na gurui. Makko-makko. Makanya pada mitia, engka tu pesenna gurutta, nengka makkunrai malebba timu ri ase'na aja podangi rahasia. Natala tu. Aja podangi rahasia, apa napau maneng. Aja moga subbui. Iya namanipu timu ri ase'na pannanaka tu. Apa maringang inakka. Jadi, di sinilah ulama kita dari dulu. Makanya, upasengi. Intinna na, nomor siddi, bagaimana menyatukan tangan. Apa iya tu limae simbol iya. Simbol toje ti limae we. Engka maneng tu fungsinna? Indo limae makkeda makanja. Iya. Pajjelloe. Papparenta iye. Punggawa iye. Tau sogi iye. Iya namadenni anak guru. Jadi menyatukan tangan sitongenna engka maneng tu maknana. Yang hebat ini. De nengka tau makkeda, "Woi, makanja ladde jamamu." De nengka ina to lindo limae hammenre. Tapi tasengi makkeda iye, makura jamanna iye. Makura ladde jamanna. Tapi iya mi madenni magala majjama. Iya to nattamo ko doccilie. Iya to nattamo ko inga. Iya namakai ka jamanna sininna nu macarepa le namana karemmo e. Mage iya nak lima e. Na iya to na anak guru e. Iya. Jadi upasangnge makkeda iya ko simbol tangan ka iya tau sogi e. Iya nassiddi na iye mawatang tu. Engkai tau kasi-asie, tau sogie sipulung, tau mapparentae engka toi, tau mawatangnge engka toi, kemudian, arungnge istilahnya tau mapparentae engka. Sipulung iya tu limai, massiddi. Iyanatu ampai tau matoatta riolo engka maneng tu simbolna, nala tu agguruang magi nengka sokko patang rupa. Engka maridi, engka mapute, engka mabolong, engka macella. Api macella ero naseng alena, anging iya tu maridi, padahal de ro ga tau mitangi. Maridi angingnge, kemudian mapute wae, mabolong itanae. Nasaba alena makoto, unsurna rupa tauwe, engka anging, engka api, engka wae, engka tanah. Massiddi ero eppae, nancaji tau. Iyana tiasa watakkale. Na iyanaro watakkale, Pak, makkeda mape dega tanah, makko memang. De napita, Pak, sigarui. Iya ko engka tello ipasibawa tarigu sibawa, aga senna? Tello sira, nappa mala tarigu silitere, nappa mala mantega sikilo, nappa nala golla kessi silitere, nappa nabalender, mancaji roti. Engka piga gollana, deni gagai. Engka miokko tu, tapi malebur ri makko matitu tauwe. Iya matotu naseng sempajang, iya matotu. Makkeda alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Makkeda okina Ahmad. Iya matotu naseng rahasia, makkeda Nuru Muhammad. Itu kere. Iyaro tau panrita, makkuamiro batena pahangiro. Makkeda na iya matoje tu lino, iya matokko alemu, iya mato nabitta, iya mato mulangeng. Kan makkiro. Jaji iyana tu ampai napakke ada maneng agagae, namo tu di, na iya tu di pitu-pitu, de to nabalancai. Esaki runtu di nomorona pitu-pitu. De nabalancai naseng indo dui, iya nangkamu iya diku de nacappu, manessani. Tapi iyaro angka pitu ta coba gare taliti bi. Magi na angka pitu napile Puang Allah Ta'ala. Nale aggurungeng iyaro angka pitu, nale istilahnya saromase atau nale sennuangeng. Magi nalai? Siaga anggota tubuh ko sujuki? Pitu. Ciddi ulu dua, lima dua, uttu dua aje. Pitu. Ya ko mattawafa itu kasia macenne, kepitu. Tegere. Siaga lapina tanae sibalangie? Pitu. Siaga esso lalenna siminggue? Pitu. 17 rakaat salat. Magi iya nomoro pitue? Coba re. Agguruangeng iya tu. Jaji iyaro tau matotta riolo nasaba matanrei pahanna makkuiro. Iyatu ampai sininna gagae namaknai maneng. Magi, kenapa angka 7 itu penting? Karena memang Allah yang menggunakan angka 7 itu di beberapa tempat. Langit tujuh lapis, tanah tujuh lapis. Sujud itu tujuh. Anggota tubuh yang sujud. Pitu tu. Kemudian pitu to tu ko mattawafa ita, ka pitu to maccenne. Jadi itu pelajaran itu. Rakaat salat itu 17 rakaat. Ini angka 7. Makanya ada maknanya itu, Pak Bu. Itu tidak dipilih saja Allah. Engka. Iyanaro nala agguruangeng. Makkuiro jadi, desa na iyaro nayakini makkeda iyaro angka 7 de, nala sennuangeng. Karena Allah saja memilih angka ini pada beberapa hal, maka dia menganggap angka ini ada keistimewaan. De na iyaro napakalebbi angka, tidak, tapi dia memuliakan Allah karena memilih itu. Ini makkiro, itu agagae, Pak, mesti pahami. Nah, itu. Jadi, apa, engka mana je tu, namo je tu wettu na khusus kato tu Puang Allah Ta'ala dalam 1 tahun. Engka enneng esso itu makanja ladde, enneng wenni. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal. Wenni alleppereng maneng ero. Wenni alleppereng Idul Fitri dan Idul Adha. Kemudian setiap malam Jumat, pintu langit itu terbuka. Nigi-nigi tau millau doang okko tu tembus lokko langi. Jadi ko meki makkeguna millau doang, iya wenni tasappai. Malam 1 Rajab, nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, kan alleppereng ero, ni alleppereng. Malam 1 Syawal dan setiap malam Jumat. Makkeda lalo gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura. Iya ko engka tau de natinro iya tu ennengnge wenni makkasiwi matteru, iya ko mate iya tu tedde bujuna ko kiburu. Lai jemput langsung. Itu malam yang istimewa. Dalam 1 tahun itu, iya ko to mabbilang uleng, engka to uleng Ramalang. 12 bulan engka siddi uleng dimuliakan. Bahkan empat bulan haram. Salah satu kemudian bulan Ramadan, mulia karena ada Lailatul Qadar. Dalam 1 minggu engka siddi esso, namanya Sayyidul Ayyam, esso Jumat. Kemudian engka si wettu 24 jam, engka wettu ko tu di waktu subuh dan di waktu sahara. Yasengnge sahara melo tama subuh. Makkedaki di makan sahur, bettuangenna makan di waktu sahara. 10 menne melona tama subuh. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa bil azhari hum yastaghfirun." Di waktu sahara hendaknya kalian datang kepadaku untuk beristighfar. Jadi, yako meloki toba sikanja-kanjana, 10 menne melona tama subuh. Onrong makanja ladde baca istighfar. Magai? Nasaba Puang Allah Ta'ala millauwi. Tanniana idi mappangolo, Puangnge na makkeda atakku loko mai istighfar ko kohe. Puangnge na millau, yako Pak Bupati meloi kada loko kantoroku tette 4, walekko bantuan. Yako loki tette 4 pasti nalengi nasaba alena betto podangi. Iya puko tollomi millau, makkeda meka millau bantuan, dalle ko nalengi, ko maupaki. Nalengi, napi iya ko alena pattentui makkeda tette sekoi mulawe. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa bil azhari," dan di waktu sahara. Kega sahara, 10 menne melona tama subuh. Okkonitu onrong makan sahur. Makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Yopi di manre subuh tette 3. Engka lalo manre subuh tette 2, manre tengnga benni mi asenna iya tu. Nah. Makanya tu ya imsak pi te wanre subuh. Iya. Nanti imsak itu baru saya makan. Karena Indonesia imsak itu masih ada 10 menit. Pak magai macapa ogi e. Apa nanre-nanrena. Iya ogi e, Pak, macapa. Pak Indonesia macapa. Apa nanre-nanre ya rae roti karoma. Iya na macawe wettu male karoma ciddi nappa minung selesai. Iya Indonesia e de. Iya ko nasajiwi 4:30 pi menne tu depa nacappu. Jaji iya ko makkeda langsung massubu tauwe, badari nakkeda de to pai paccappui takkalani. Itu jadi masalah, maka dikasih jeda. Jada iro pada lampu kuningnge, hati-hati ko. Tapi tania apa lampu merah. Iya pada lampu merah ko bassubui tauwe. Cuma untuk mengantara itu dikasih batu jada. Ka iya tu imsak e 10 menne. Makanya saya itu makan nasi biasa sebelumnya. Manre ka nanre tapi de uniakangi sahur. Imsak pi tauwe mala ka karoma sibatu, nappa mala wae rinung, kemudian saya niatkan sahur. Ciddi karoma yanre nappa minung selesai. Karena Nabi mengatakan, "Akhirkan sahurmu." Makanja ladde itu. Ya miko nappa ki memanre ko tette seko iro, ai masih ganrusu gitu. Makanya ulama kita mengatakan, akali agama bukan berarti mengakali untuk kesalahan, tidak. Mengakali supaya dapat berkahnya. Diambil waktunya yang istimewa sekaligus sunnah makan sahur dengan kurma. Makkiro. Jadi makanja, tiami ko karoma tanre ganjil pa. Ciddi tellu, lima pitu. Makkoro, asera, asera pulona asera. Magi, nasaba iya ko ganjili pabbura, iya ko genna bali de na pabbura. Iya, itu sudah diteliti. Makanya kurma itu unik. Iya na ganjil mo yanre, pabburai. Tanre ciddi, iya ko dua tanre, pagennai tellu. Iya ko eppa, pagennai lima. Nah, itu ganjil. Namoji itu sitongenna anre-anre itu beppae. Yanre makkeda wae, yanre ciddi makkeda melo-melo mo pa seddi. Anre si. Makkeda wae dua apo mi aulle manre Pak Ustaz. Massona ko tellu polo dua iyaro ciddi ero. Ya makkiro. Iya tu to panrita nakiboreng ilaleng. Jaji iya tu agamae, Pak, wedding ti yakkalengi. Istilahnya de ni yakkalengi makkeda lai rubai de. Idi mengakali supaya bisa diambil fadilahnya. Pada ko makkeda Nabi te ko mangantara to mate ko, aja na iya mulai lao mola rewa. Iyanatu namega to makkeda de dipaloli suwujue, salah pahangi. Bettuanna Nabitta aja na iya mola lao mola rewa supaya mega mancaji sassi, mega millau doangengngi. Makkeda na ciddi apo mi laleng. Iya ko ciddi laleng, oleh sebelah kiri, nappa mola sebelah kanan, taniana tu iyaro mola. Kan makkiro. Jadi agama seperti itu, Pak Bu. Ulama kita dari dulu makkedami pemmali. Itu. Magi nakkeda pemmali, engka jana, engka kekuranganna. De nattemmani agamae. Apa mega tu istilah pemmali, Pak, napasala, teke de pasalai. Pamali itu adalah kalimat yang paling sederhana dan tidak menyinggung perasaan orang. Ko makkedaki pemmali. Maki. Iya ko sanre ko do pintue, agamae tapodangi te ko engka tau sanre ko do pintue. Meki podangi kada madosa ko salai. Age podangi, pemmali. Magai, engka jana. Rasulullah mengatakan, siapa yang bersandar di daun pintu, 40 hari rezekinya tertolak. Meki podangi kada madosa ko salah toi. Meki makkeda haram, manessani salah. Agapi podangi. Meki makkeda maja, tersinggungi. Yo kada, pemmali. Pak, jadi coba gare. De nawedding dibuka jendela sesudah sholat asar sampai maghrib. De nawedding yallulukang wajuju pakewe. Matangangi pake wajujue na yallulukang. Biasa HP we yallulukang ko wajujue. Kacamatai getta bami. Daster aga biasa ko to mala cangkiri nang kauna daster bami getteng. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Coba kita buka kitabnya Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari juga di dalam kitabnya. Dia menulis hadis itu. Dan itu hadis, Pak. Tapi iyaro tomatoatta riolo makkedami pemmali, apa de to nissengi hadisana? Ndak dia tahu, sehingga makkedai pemmali. Makanya upasengi, hati-hati tu. Maega tu, Bu, yallulukang wajuju pakewe. Satu. Yang kedua, sandar di daun pintu. Kemudian melumuri tangan dengan tanah. Iya to mega, wajuju pura napake, naludungi dengan alasan mimi sessa, nalulukangi. Pantangan aja lalo tapake massappa dalle, de tulle madecengi. Dan itu wasiat Rasulullah. Makkiro, jangan makan di tempat tidur. Manre liu. Ini yang bahaya. Jangan membiarkan makanan berserakan. Aja tassering okko bolata ko wenni. Itu menolak rezeki 40 hari. Iyana tu ampe to matoatta riolo makkeda, iya ko engka roppo, passala bani joko, tibaca pi musarringi. Kan begitu. Makkeda pemmali, yo pona monri, nappi sigarrusu, mappi pacci ko wenni. Ya tona de name madeceng je, de name madeceng. Karena memang Rasulullah sudah sampaikan, dan itu ada di kitabnya Imam Sarnuji. Ini ulama hikmah, Pak. Ilmunya luar biasa. Makanya upasangi. Dan itu dia sudah baca kitab-kitab itu. Pada mia tu wajujue sessa, de nawa disessa, igattu tu sessa, mabbenni saliweng, itu ndak boleh, pantangan sekali itu. Aja lalo tapabbenni sessa tai saliweng bola. Magai? Karena jin akan masuk ke dalam. Iyana tu nengka tau maderri nakenna peddi aro na langsung mate. Itu jin pakaian. Itu bahaya. Iyatu ampe makkeda tau matoatta riolo, pemali ipulung sessae ko malemmani nappa ipulung. Aja napunga-pungang, ala memangngi sebelum assara. Salama mapella mopi ale, karena jin belum masuk, karena jin itu berkeliaran ketika matahari sudah merah sampai dia tenggelam. Nasaba engka onronna jingnge massompa, yasengngi tanduk saitan. Iyatu ampe yatteangngi massempajang okkoro. Tapi idi kemudian anak-anak kita disuruh masuk ke dalam rumah. Aja muassu berkeliaran. Iyo po nak darai makkokkoe, iya namelo labu lo matanna se, laoni mappoto, sunset asenna. Kan makkiro. Padahal itu tanduk syaitan. Coba gare. Magi na tau matoatta riolo di nakkeda, mangaribi ni, enreko. Mega setang. Na subuh ko bentuk kalimpau. Kan begitu. Karena memang wattunna jingnge masuk. Makanya rata-rata orang biasa sering kecelakaan itu di waktu-waktu itu. Pas juju matanna essoe. Menjelang maghrib atau sudah sholat subuh, menjelang itu sampai masuk waktu duha. Itu bahaya karena jin berkeliaran. Nappai massu jingnge. Demi tai-tai. Iya ko rewa itu maderri tamani ko juju ko engka ko tigattung. Itu ampai natten Nabitta pakaian bermalam di luar rumah. De to gaga ko maderri makkoro di? Oh, maega. Memotong kuku selain hari Senin, Kamis dengan Jumat. Mega tu iye. Iya tu ko to mattoba, Sinimmi, Kamisi, yang paling bagus itu Kamis sudah asar atau hari Jumat. Pak, iyako Salasai tattoba, lasa iya tu. Lasa oli. Iyako Arabai musibah. Iyako Sattui lasa silele. Biasa ki engka tu mabbalo-balo, nakenna pano. Atau itu karena potong kukunya yang salah. Iyatu ampai ko to mattoba dari kanan, pajjello e jolo, datu limae, macciccingi na limae, nappa rewe lao pindo limae, supaya de nakennaki penyakit kulit. Iya nengka tau nakenna pano, sala-salami tu batena mattoba. Dan itu sudah disampaikan ulama kita, ada di kitabnya Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Al-Ghunyah ada. Ulama dulu sudah hatam kitab itu. Sehingga dia kasih tahu, oh iya, ko mattoba ko nak makkoe. Jangan memotong kuku di dalam kamar. Isaliwa ko mattoba, magai. Nasaba ko kamarae nalegga jinne itu kanukue tinggal di kamar itu yang membuat kamar itu panas. Biasa engka tau, Pak, jala kipas e, jala AC, mapella pappeneddinna, de nulle matinro konro tinrona. Keluarlah dia tidur, itu karena jin kuku. Iya, itu dari dulu disampaikan ulama. Idi tomi atau nak monri tu lima capa. Gitu. Maega toni anak monri mappore sessa, mega pemmali toha. Di mana gak dasarna, nasaba de napahang. Jadi saya tuh ndak menyalahkan orang tua dulu ketika memberikan penjelasan, tapi saya cari itu. Magi istilahnya nangke asa cappu raba, biasa ki mangkalinga to? Cappu raba, makkeda Jawa Rabu Bakasan. Itu ada di kitab. Ada. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah wa Surur, pada Rabu terakhir bulan Safar, 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit, turun ke langit-langit dunia, dari Lauhul Mahfuz. Dan itu akan, musibah itu akan berjalan selama 1 tahun. Makanya makkeda tomatoatta, aja mupigau acara narekko cappu arabai. Yang dimaksud cappu araba, Rabu terakhir di bulan Safar. Cuma kesalahanna di tomatoatta, sininna Rabu terakhir maja maneng. Padahal hanya di bulan Safar. Tania essoe maja, tapi keadaan waktu itu Allah menurunkan balak dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Jadi, ya pigau kamma ko jama-jamang, nakennai abala. Nasaba magai onronna metto abala ipaturung. Ka makkiro, iyanatu nakkeda aja mole ressoe. Makkiro. Coba re. Tapi ciceng mi sitaung. Yo pui dia na cappu arabasi majasi. Cappu arabasi nasaba kemungkinan dia tidak bisa hafal. Makkeda uleng siaga pasiro. Sehingga makkeda pokokna nacappura ba, majamaneng. Lebih aman, karena dia tidak hafal. Itu orang Jawa sebut rabu kesan. Kalau kita makkedaki cappura ba, cuma satu kali dalam satu tahun. Hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Itu. Maka itu, ini banyak yang tidak paham, Pak, Bu. Nah, mega to tu makkeda makanja wettu ko pura majjuma tauwe, macawe juma tette 11, ko engka tau mi pakawi tette 11 ko jumai. Kenapa? Karena malaikat turun dari langit untuk sholat Jumat. Nanti dia kembali menjelang asar. Makanya waktu itu baik karena malaikat ada di bumi. Iyatu ampai magi to massidekka subuh makanja, karena malaikat malam dan siang ketemu. Pai matanre appalanna. Iya ko makkasidekkaki ko tangessoi, biasa-biasa appalanna cidimi. Malaikat milodongangi, tapi iya ko subui dua kelompok malaikat. Pada tu petugasna Pertamina, petugas malam dengan siang ketemu kalau pagi. Makko metitu malaikat malam, penjaga malam dan siang ketemu di waktu subuh. Makanya sholat subuh itu disaksikan oleh para malaikat. Makitu ampai marejji najama sempajang subuh ko tania tau mateppe. Nah, tu nakkeda gurutta Prof Hamka, iya ko meko sappa selleng, iya ko malleppa i tauwe, kemana selleng yoko tu. Tapi iya ko meko sappa tau mateppe, iya ko subuh. Iya. Itu coba kare. Jadi iya ko meko sappa i tau mateppe, loko massempajang subuh, muita ko tu masigi kega tau mateppe. Tapi iya ko selleng musappa, ko malleppa i te mulo, engka mana ko tu sipulung. Tu danrio lo mabbaju baru, tapi de nassempajang. Gitu. Gitu. Tapi de to nako ko Belawa di. Oh, iya. Makanya penno tu masigi ko malleppa i te penno. Lettui saliweng, de topa tu name marimonri. Nah, itu. Oke, nasaba memang yolli ko tu orang yang diberikan kemana, bara begitu. Jadi aja tersalahkan ko engka gaga jolo, pahami dulu. Yang kayak hadir koe keluarga besar ini, saya minta itu saling mendoakan. Ya, ko meki matinro, tillau doangan. Saling mendoakan. Makkuami tu tau panrita riolo nasisumpung mengirimkan suratul Fatihah. Iya. Pada bilang kaitta takiringi Fatihah. Makanya dia pada mati, Ustaz. Tau maja naka tau mate mi ba mikiring apa tau tuwe. Karena ruh sebenarnya itu connect. Iyanaro, iya tu ampai makkeda, de to makkeda ila arwahi atau ila ruhi. De, aga pe, lai khususkan mi lokko alena. Teppu yasenna lakkaita. Nappai baca Fatihah. Iya ko kedo salai tette engka lokko idi. Engka lettu. Anakta makkoto, ko lo Jupanda makkuliah, takiringi Fatihah, ko meki matinro. Kirimkan Fatihah. Iya ko takiring mui Fatihah anakta ko meki matinro, iya ko mappigau salai tette engka lettu ko idi. Nasisambu karena ruh itu koneksi. Nasaba engka metto ruh malaleng tu. Namo to matinro, monro ki bola malaleng to, namanya idafi. Itu yang jalan kaki, jalan terus. Biasa ki katulu-tulu ga? Biasa ki katulu-tulu lo Jupandang. Ha? Siaga ettana laleng yolo lo Jupandang. Patajang. Na 5 mi menne matinro maneng lo lisu pole Jupandang. Makkita. Mata aga napake makkita te ko takatulu-tulu na tattutu matanna. Marengkalinga, padahal de narengkalinga wettunna matinro. Itu ruh idhafi, iyanatu nangka yaseng nikah batin, okko maneng itu sisambung. Iya matotu napake tau matoa riolo makkeda lettu memang no nappa jokka. Aja mulao narekko de murewe, iya maneng itu napake. Tapi dewa Pak Guru ngiro. Iya. Itu penting, Pak Bu. Karena itu ilmu. Makanya itu tau matinro ke yang enggak tau mate. Makanya doanya itu bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Ya ko tomoto alhamdulillahilladzi ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Bicara ogi na terima kasih banyak po taparewakeng atutungekku ri wettu puraku tapamate. Makkeda mate ke jepete ko matinroi, mate. Na Nabitta makkeda mate agai? Yasengnge mate, ruhnya salah satu diangkat, namanya ruh idhafi. Itu yang diangkat oleh Allah. Tapi ya ko mate matterri te digenggam yasenna. Iyana tu nengka tau ipallaleng. Ya ko meki missengi maki sederhananya. Biasa engka kampo talaui biasa ki makkeda, loki mappenre botting atau loki jokka-jokka makkeda, samanna seddi biasa ka tama ko kampongnge. Biasa to? Biasa, engka kampung ilo makkeda, "Sama sani besok tuli-tuli tama ko kampungnge." Sama aku biasa itu idofi yang pernah berjalan ke situ. Itu yang dipakai ulama dari dulu. Cuma kadang idi de nipake. Itu. Nasaba makkokko apa, manyameng pada ya onna, ya biasa to panrita ko mejokka. Makarajing, massempajang sunnah hajja, napakanjaki paddoangenna. Mudah-mudahan kasi siruntu ka punnana bola. Mudah-mudahan de upusa. Nappa jokka, pakanjaki atinna mi nilo macenning atinna ko siro makkutana. Makkuamiro, iya makkokko ka manyameng. Tinggal serlok. Manna na cadidi. 300 meter ke depan belok kiri. Lorong kedua belok kanan. 50 meter ke bawah, tujuan Anda sampai di sebelah kiri. Manna na cadidi, dena nilo dong. Gitu. Ya biasa millau doang jolo, ya makkokko adena, ipessa bamani, oh, engka dilettu kiri, kiri, kiri. Magampang. Dulu ulama tidak pakai itu. Melo lao bolana te, natokang ati, makkeda engka mogi koro. Natessi, ya ko nappasana, napajokka, nappa nagatta rewa, natappangala seddi gaga. Dena lao. Naissa kada dega ko bolana. Iya matotu napake ko melo massinga. Nasa iya ko lao ka dega wala, aja banno lao. Iya ka iya tu napake, iya maneng mi tu napake, tomatoa riolo, patte sakko maneng mi tu. Nangka mui bolai. Demi nipubba iyaro. Karena kita selalu munculkan yang akal, tidak pernah dipakai dimensi kalbu yang tidak terbatas ini. Itu yang jarang orang pakai. Makanya upasangi, pakai itu dengan perbaiki zikir. Insya Allah mubba itu. Itu bisa dipakai. Kita kira, "Yopo makkokkoa, ditanai, engka moki ko bolata." Makkeda engka meka la siruntu, OTW, jokka ni. Engka ko tu nasaba pura memang ni. Ya biasa degaga. Yang dipakai itu kalbu. Makanya gurutta biasa ko tudang-tudang makko natappangka ni tetap saling pajo. Nasaba melo engka yanu. Tajangi, mini jokka ro. Iyana tu nasa kada lettu memang ko nappa jokka. Itu yang dipakai. Dan itu ada, Pak. Ada semua. Kaliati isa na jojo itu. Kalima tu ko takkalewi. Tapi aja no poda maneng. Saya kira ya noro pangolongan mamagi-magi na pabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi.